Ҫӗршывпе иртекен Герой парти вӗренӳ проекчӗ Чӑваш Енре малалла пурнӑҫа кӗрет. Ҫак кунсенче патриотла акци Канаш районӗнчи Чарпуҫри вӑтам шкулта иртрӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ Григорий Сергеев тата ял хуҫалӑх наукисен докторӗ Андрей Владимиров хӑй вӑхӑтӗнче пӗлӳ пухнӑ. Тӗл пулӑва Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсен Сыны Отечества пӗрлешӗвӗ йӗркелеме пулӑшнӑ. Ҫак шкултан тухнӑ Владимир Стеклов уҫма парта герой теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫак парта геройӗ вӑл как раз унта хаклӑ выпускниксем пирки ӗнтӗ вӑл уҫатпӑр. Кам наукӑра нумай малалла кайнӑ, кам хамӑр ҫӗршыва сыхласа ӗнтӗ кӑтартнӑ хӑйне. Андрей Владимиров совет тапхӑрӗнче удобренипе агротехника ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен наукӑпа тӗпчев институтӗнче вӑй хунӑ. Канаш районӗн каччи тӑрӑшулӑхне кура директор ҫумне ӳссе ҫитнӗ. 60 ытла наука ӗҫӗн авторӗ пулнӑ. Вӗсенчен пӗриншӗн Тимирязев ячӗллӗ СССР патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Тепӗр герой парттине вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрне Григорий Сергеева халалланӑ. Танк батальонӗн командирӗ 1942 ҫулта нимӗҫ фашисчӗсене хирӗҫ ҫапӑҫса Липецк облаҫӗнче пуҫ хунӑ. Тӑшман унӑн танкне вут-ҫулӑм тивтернӗ. Апла пулин те чӑваш каччи каялла чакман. Ҫунакан танкӗпе нимӗҫсен икӗ машинине тӗп тунӑ. Ку пирӗншӗн ҫав тери пысӑк чыс. Вӑл партасем хушшинче пирӗн пур енӗпе те пултаруллӑ ачасем ларса малалла пӗлӳ илӗҫ. Паттӑрсен ячӗсем ӗмӗрлӗхех асра юлччӑр тесе ҫак ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланса пырать те шкулсенче. Ахальтен мар парттӑсем ҫине мухтавлӑ ентешсен сӑнӳкерчӗкӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсен кун-ҫулне мӗнле ӗҫсемпе палӑрнине ҫыраҫҫӗ. Ҫак паттӑр ҫынна халалласа уҫнӑ парта хушшинче мана ларма питӗ хисеп тата чыс. Ҫак паттӑр ҫынсене пӑхса эпӗ те лайӑх вӗренме тӑрӑшатӑп. Чарпуҫ ялӗ ҫар офицерӗсемпе пуян пулнине палӑртмалла. Сыны Отечества пӗрлешӳрех вӗсем виҫҫӗн. Вӗсенчен пӗри Владимир Стеклов полковник, медицина наукисен докторӗ. Шкултан вӑл 1981 ҫулта вӗренсе тухнӑ. Офицер паянхи кун та хӑйӗн вӗрентекенӗсене ырӑпа аса илет. Ҫавӑнпа тӑван тӑрӑхра ӳсекен ӑру валли усӑллӑ ӗҫ йӗркелесси манӑн тӳрӗ тивӗҫ, терӗ ҫар ҫынни. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.